puix jienv mingh. Njang hnoi yie mingh wuov jiex longc 28 kang daaih buov douz, buov jauv nyei jauv, zoux biauv jauv. Aengx maaih joux, mbuo hiuv buatc. Hnoi yie mbuox buatc yie baac duqv dauh mbiauz hlo gorx, mv buatc jiex mbiauz ndaangc hlo. Mv baac hmuangx mbeix, hmuangx mbeix. Hmuangx mbeix. O, lo haaix zanc mbeix. Aengx jiex daaih mangc. Njang hnoi yie mingh mangc wuov mienh jiex hnyangx, yie mbuo tangx heix laaix. Meih maiv mangc sieqv? Sieqv yaac mangc, hiuv yaac mangc. Yie tov naaic joux meih. Yie oix naaic gaax meih, yie gorngv janx waac, meih hiuv joux waac naaiv mbuo mienh waac hoc nyei. แมวดัก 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 Mv zeiz la'bieiv oc. แมว แมวออก แมวดัก แมว แมวดัก แมว a'gorngv. Mv zeiz janx-gorngv. Taiv-Laengh aac, aav lamh nzengc aqv, maaih ziex jienv aqv. Meih tov meih faaux mangc gaax yiem 50 mingh lorz 70. Haih yietc baeqv nyei maah. Ok. Tov mbuo mbaix nqoi mbuo Taiv-Laengh oc. Hei, mbuo mingh haaix? Taiv-Laengh. Mbuo naaic mbuo mingh haaix oc, yietc jienv deix. Aav dangh maaih ga'nyei nzuonx faaux. Tov laengz zingh camv. Mbuo mv buangh ziangh hoc oc. Tov bun mbuo Christina Thơm naaic aqv. Yie tov zipv taux Ba'yav Hong Zaih Hong oc, naaiv se wuov Janx-Taiv mbuox oc, baac ninh bungx mienh. Haaix dauh heuc Ba'yav Hong Zaih Hong, zipv daaih oc. Laengz zingh, Ba'yav Hong Zaih Hong aac, meih tov meih gorngv meih mienh mbuox mingh haaix daaih. Yie mienh mbuox naaic Kaeqv Mengh, gorngv yie yiem Janx-Taiv bung daaih, bun yangh Taiv Janx-Taiv bung. Ok. Yie die mbuo heuc Daan Cien, yie maa nyei mbuox heuc Wang Orn. Meih jangv deix maah. Ok. Ba'yav Hong aac, meih jiex naaiv daaih, meih duqv hnyangx? Yie naaic 13. 13 hnyangx, ok. Yie meih jiex naaiv daaih, ginv meih nyei number, meih mangc meih 13 hnyangx daaih naaiv meih lomh daaih mangc gaax, meih duqv haaix nyungc. Meih jiex wuov mangc jienv jiex. Tov meih gorngv zuqc meih mienh mbuox naaic. Yie mienh mbuox naaic Kaeqv Mengh. Kaeqv Mengh, Janx-Taiv mbuox heuc Ba'yav Hong. Maaih deix nyaiv. Mv nyaiv lorqc. Ok. Kaeqv aac, yie naaic waac meih. Da'yietv, ninh naaic gaax meih, biauv zong gorx nyei auv mbuo heuc Nyaam. Aeqv, Nyaam nyei cien die maa mbuo hnangv haaix nor heuc ninh mbuo? Gorngv nzunc. Ok. Mbuo biauv zong nyei, mbuo biauv zong, mbuo biauv gorx nyei auv, mbuo heuc nyaam. Beiv taux mbuo nyei gorx nyei auv naaic heuc nyaam. Aeqv, nyaam nyei cien die maa, mbuo hnangv haaix nor heuc ninh mbuo? Aengx maaih joux, jaa-maa, gorngv zuqc mi'aqv. Jaa-maa, gorngv zuqc mi'aqv. Aengx jiex daaih, da'nyeic joux yie naaic gaax meih, meih nyei die maa yiem haaix norm deic-bung daaih? Yie die yiem Janx-Taiv bung daaih. Laengz zingh. Gorngv mbuo mbaix naaiv buoz heuc jaa bung aqv. Yie hnamv daaih haaix dauh duqv nzengc nyei, meih hiuv nyei. Da'faam, naaic gaax meih, loz-hnoi fu'jueiv, loz-hnoi fu'jueiv lunx nyei oix zuqc zouv lai-hnaangx nyanc aqv. Ih zanc fu'jueiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lunx nyei mv baac mv zuqc hoqc zouv nyei fai? Naaiv ndau naaic dingh nyei kuv zuiz oc. Loz-hnoi fu'jueiv, loz-hnoi fu'jueiv lunx nyei oix zuqc zouv lai-hnaangx nyanc aqv. Ih zanc fu'jueiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lunx nyei mv baac oix zuqc hoqc zouv nyei fai? Laengz zingh meih dau duqv zuqc. Meih mangc jienv deix wuov. Ok, kaeqv. Mv zuqc naaiv meih benx waac, yie gorngv yietc joux meih benx yietc liuz waac. Tov naaic gaax meih, tuix nzuonx. Tuix nzuonx. Meih oix zuqc benx yietc joux waac liuz. Weic haaix diuc mbuo gorngv tuix nzuonx? Meih benx yietc liuz waac daaih, benx yietc liuz waac daaih, beiv taux yie gorngv, beiv taux gorngv yie gorngv, a'dangh yie gorngv, hnyouv sie, yie haiz hnyouv sie haic lorz hnaangx nyanc. Mv zuqc naaiv yie oix naaic gaax meih, tuix nzuonx. Ok, baeqc liuz, aengx jiex mingh. Naaiv weic haaix gorngv meih benx yietc liuz, yietc liuz waac liuz. Yietc cin. Yie hlo daaih nor yiem 1000 ndorm. Ninh hlo longc 1000 ndorm hnangv, mv baac camv naaic nyei. Longc camv nyei. Camv nyei. 1000 ndorm cing-jaa zuqc ndie wuov. Ok, gorngv zuqc aqv. Jiex daaih, aav lamh nzengc aqv. Meih benx joux waac liuz daaih bun yie duqv hiuv. Biouv. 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 Yie biouv cin daaih yie gaeqv dangh biouv nyanc. Gaeqv dangh hnangv gaeqv lauh. Lauh. Ok. Bun aac, yie oix tov meih saauv yiem 60 taux 90. Yiem 60 taux 90. Meih saauv 60, 60 yietc nyei hnyouv. Yie haiz meih hiuv nyei oc. Yiem 60 saauv taux 90. Ok, meih hiuv. Ok. Nqa'haav laai mv joux aqv. Meih hiuv duqv gorngv, mv zuqc yie gorngv janx waac, meih gorngv mienh waac. Naaiv mbuo hiuv duqv naaic gaax meih gorngv, what is black cow? Black cow. Black cow. Yes. Black cow. Black cow. Mbuo mienh waac nor heuc. Black cow. Janx waac, ninh gorngv benx mienh waac. Beiv taux yie gorngv black nor, beiv taux yie gorngv chicken nor, ninh gorngv jai oc. Yie gorngv black cow, mienh waac yie maiv heuc. Black cow. Feix jieqv, longh jieqv, ok. Tov mbuo maaiz mbuo kaeqv oc. Ok, tov zingh taux Jacob Naaiv Mengh Li. Tov maaiz mbuo Jacob Naaiv Mengh Li oc. Naaiv aac, meih longx fai? Longx nyei oc. Meih yiem haaix daaih? Meih die meih maa heuc haaix nyungc? Yie die mbuo heuc Dorn Jiem, yie maa mbuo heuc Muangx Orn. Yie yiem ndau Redlands, Sacramento. Ok. Meih ih hnoi daaih naaiv zoux haaix nyungc? Ih hnoi yie daaih naaiv daaih njaaux mangc mienh la'haaix hnangv. Mv mangc fiev? Mangc deix maah. Hei, naaiv aac, meih daaih naaiv gorngv ginv meih nyei wuov, meih gorngv meih duqv ziex hnyangx nor? 13 hnyangx. 13 hnyangx, ok. Meih gorngv, naaiv aac, meih souv jienv mangc Ziouv jiex, aa die maa daaih nyei? Aa die maa mbuo daaih nyei? Daaih nyei. Mbuo yiem mbu'ndongx wuov. Girlfriend ni? Maaih lorqc. Naaiv aac, yie naaic buo joux waac naaic meih. Da'yietv joux, ninh gorngv naaic gaax, weic haaix diuc meih oix faaux mbuox bieqc naaiv zaaix waac caux dieh dauh? Weic haaix diuc meih oix faaux mbuox bieqc naaiv zaaix waac caux dieh dauh? Weic haaix diuc meih oix faaux mbuox bieqc naaiv zaaix waac caux dieh dauh? Naaic mv gaengh hiuv. Yie haiz meih hiuv nyei oc. Yie haiz meih hiuv nyei, gorngv naaic gaax meih weic haaix diuc. Ok. Naaiv nyei waac naaic meih, why you register for competition in Mien language? Yie ga'naaiv. Ok, mbaih hiuv, mbaih hiuv, mbaih hiuv. Ok, da'nyeic joux waac naaic, meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei waac zipv jienv zaangc ong-taaix, zorng-zuqv, lui-houx, laangz zong, jienv bun mbuo nyei fai mv jienv? Tov meih gorngv deix bun muangx oc. Meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei waac zipv jienv zaangc ong-taaix, zorng-zuqv, lui-houx, laangz zong, jienv bun mbuo nyei fai mv jienv? Tov meih gorngv deix daaih bun muangx oc. Aengx gorngv nzunc oc, meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei waac zipv jienv zaangc ong-taaix, zorng-zuqv, lui-houx, laangz zong, jienv bun mbuo nyei fai mv jienv? Tov meih gorngv deix daaih bun muangx oc. Jienv nyei. Jienv nyei nor, meih gorngv jienv dien porv mengh daaih gorngv jienv nyei yaac weic haaix diuc jienv, ninh daaih gorngv jienv dien nor dorngx daaih. Jienv nyei, liuz hnangv haaix nor jienv? Meih gorngv zuqc yietc buonc mi'aqv. Jienv nyei nor. nyei ga'jiex tengx mbuo la'haaix, naaiv duqv mbuo la'haaix naaic tengx mbuo, mangc duqv mbuo nyei. Ok. Da'faam joux, meih oix zuqc tongx nimc mienh gauh gox meih nyei fai? Meih oix zuqc tongx nimc mienh gauh gox meih nyei fai? Tongx nimc mienh gauh gox meih nyei fai? Mv nzunc naaiv maaih deix waac bun meih benx yietc joux waac liuz, horqc dorngh, horqc dorngh. Nqa'haav jaa yie gorngv mbuox meih nor, yie gorngv yie hnyouv sie, benx hnyouv sie naaic, mbuo gorngv, ov, weic haaix diuc hnyouv sie fai hnyouv sie yie, yie haiz zoux gong hnyouv sie haic, yie zuqc nyanc hnaangx fai? Mv nzunc naaiv gorngv naaic, horqc dorngh. Meih benx joux waac liuz naaic, hnangv jaax gorngv mbetv cen-cen wuov, horqc dorngh. Ninh gorngv horqc dorngh, horqc dorngh, horqc dorngh, guv wuov. Hnangv meih benx joux waac, benx yietc liuz waac, waac liuz daaih. Yiem hiuv. Horqc dorngh ninh hiuv duqv, ninh hiuv duqv horqc dorngh nyei, mv baac ninh maiv benx liuz waac liuz oc. Mv baac hiuv, aengx maaih joux lueic haic. Ih hnoi yie haiz lueic, mv oix daaih yangh jauv la'haaix. Laengz zingh. Mv baac maaih mbiauz jienh nyei fai? Mbiauz jienh zaux. Aengx jiex daaih. Biaux, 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 biaux. Yie biaux mingh, yie biaux mingh zuqc ga'norm. O, laengz zingh camv. Ok. Naaiv aac, yie naaic gaax meih, yie gorngv janx waac zuqc oc, meih dau mienh waac. What is pain? Pain. Pain. Janx waac gorngv heuc pain wuov. Mbuo mienh waac heuc jaax-nyeiz. Jaax-nyeiz. Ok. Gorngv mbuo maaih naaiv buo mingh maah. Naaiv aac, meih saauv yiem 40 lorz 60 mangc gaax. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Laengz zingh camv. Naaiv aac, jaax meih njiec duqv jienv oc. Tov mbuo mbaix jienv mbuo bun naaiv meih nor, laengz zingh. Ok. Tov zipv taux ninh nyei wuov Christina Chen oc. Daaih daaih mv daaih. Aengx bun zuqc jiex oc, Christina Chen. Christina Chen. Mv daaih nor yie mbuo wuov weih ninh ziangx mi'aqv, mbuo ziangh hoc zoqc haic nor, gaav daaih yie mbuo maiv zuov ninh aqv. Tov zipv wuov Celebrity Chen oc. Baengh orn aqv, Celebrity Chen aac. Meih nyei mienh mbuox heuc hnyouv? Mienh mbuox heuc Naaiv Ziangh. Naaiv Ziangh. Meih yiem haaix norm mungv daaih? Yiem Sacramento. Meih die meih maa mbuox heuc hnyouv? Yie die mbuox heuc Zaangc Jangh, yie maa mbuox heuc Ceng Song. Meih duqv ziex hnyangx? Yie 15 hnyangx. 15 hnyangx meih daaih ginv zorqv meih nyei wuov waac naaic jienv naaiv oc, hnangv naaiv. Meih bieqc maengx bung zueiz jienv mangc jienv jiex. Yie maaih deix waac naaic naaic meih liuz meih dau yie. Meih hiuv duqv gorngv liqc naaic haaix nyungc? Liqc naaic haaix nyungc? Gorngv nyungc. Liqc naaic haaix nyungc? Meih hiuv duqv liqc nyei joux waac aqv? Meih hiuv. Da'nyeic joux naaic gaax, mbuo Iu-Mienh nyei mienh fingx maaih mbu'ziex fingx? Gorngv biei fingx bun muangx gaax. Mbuo Iu-Mienh nyei mienh fingx maaih mbu'ziex fingx? Gorngv biei fingx bun muangx gaax. 12 fingx. Tov meih mbuo maiv maaih gorngv 12 fingx. Laengz zingh oc. Aengx tov meih gorngv biei fingx daaih bun muangx gaax. Maaih haaix nyungc, haaix nyungc? Meih gorngv 12 naaic. Meih gorngv meih hiuv duqv gorngv maaih 12 fingx oc. Aengx yie oix meih gorngv biei fingx daaih bun yie mbuo duqv hiuv. Daaih haaix nyungc, daaih haaix nyungc? Seix Ceng, Seix Paan, Seix Caux, Seix Forng. Ok, tov meih mbuo maiv nor. Laengz zingh. Aengx maaih joux naaic gaax meih. Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Maaih maa nyei domh mienh, maaih die nyei domh mienh. Ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Maa caux die. Maa caux die, maiv mbuo maiv nor, ong-gux naaic maa caux die nyei domh mienh aac. Gorngv daaih yaac deix nyei lorqc. Aengx jiex daaih, yie aengx naaic joux waac meih bun meih benx yietc liuz waac daaih bun mbuo hiuv. Biouv-zengv. Biouv-zengv. Mv hiuv, mv bei hiuv. Aengx jiex mingh maaih joux naaic gaax, gaeqv lai. Gaeqv lai. Meih benx yietc joux waac liuz, bun mbuo duqv hiuv oc. Gaeqv lai. Yie caux nyei gux gaeqv lai nyei jauv. Caux gux hnangv, caux hungh? Caux gux. Aengx maaih joux, tov naaic gaax meih. Koiv. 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 Meih benx yietc joux waac liuz naaic koiv. Yie tengx nyei gux koiv wuom. Mv zeiz koiv. Koiv, meih koiv aac? Mv hiuv. Tov deix camv lorqc, mv hiuv. Koiv. Aengx jiex daaih. Meih hiuv duqv mbuo, mv zuqc naaiv meih gorngv mienh waac, yie gorngv janx waac. Green snake. Green snake. Meih hiuv duqv snake aqv? Aeqv, mv zuqc ninh gorngv green snake. Gorngv mienh waac. Aengx tov naaic gaax meih, oix mbuo meih saauv 30 mingh taux 50. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 50. 30 mingh taux 50. Gorngv taux 39 daaih. 39, 40, 41, 42, 43, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 50. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv, meih aengx yietc deix zuov jienv oc. Tov mbuo yaac wuov mangc gaax, Brother Turn, Aubrey Turn, daaih ga'naaiv daaih. Tov naaic gaax oc, Brother Turn, Aubrey Turn. Naaiv yie mbuo wuov heuc laaix lai nzengc aqv. Hnamv ndorm horpc zuqc daaih, yie mbuo maaih heuc last chance nor oc. Gorngv deix i dauh daaih nor, mbuox yie mbuo zanc aqv, gorngv mv daaih nor, mbuo nyei zaaix in nyei waac yie mbuo jueiv mbuo nzengc mbuo naaiv. Ok, wuov mbuo jangx a'ndorm wuov deix i dauh Alexander, Saipaan, caux Kaden, Saili ga'naaiv naaic. Yie naaic, ok, mv nzunc naaiv yie mbuo wuov, mbuo gorngv nyei waac nzengc ga'naaiv mi'aqv. Yie mbuo dimv daaih yie mbuo nyei houx-dauh liuz mangc gaax duqv mbu'ziex norm houx-dauh. Hnangv haaix liuz mbuo daaih aengx, hnangv gorngv fih ndongc nyei nor, yie mbuo zuqc aengx bun gorngv nzunc. Hnangv mv fih ndongc nor, yie mbuo daaih longc naaiv hnangv gauh jangx mi'aqv. Zuqc maaih zingh nyeic nyei oc, yie mbuo maaih zingh nyeic bun yie. Cuotv daaih oc, cuotv daaih lomh nzoih yiem jienv naaiv gu'nyuoz dangh ninh mbuo baaux zeix ih jaax nzung bun meih mbuo muangx oc. Geh mbuo, mienh muoz-doic duqv huaang oc, mbuo yie naaiv njaaux jienv mbuo, aav dangh mbuo daaih mbuo daaih ba'gaax, daaih gorngv mbuox, goux mbuox bun mbuo haaix dauh duqv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc wuov. Yie daaih tov zipv mbuo yietc dauh lamh go nyei kaeqv, yietc dauh nyei mbuo domh mienh, gorngv ih hnoi daaih jorm naaiv tengx mbuo baaux nzung. Tov zipv taux Gauv Jiem Zaih Jaux oc. Tov mbaix buoz bun Gauv Jiem Zaih Jaux daaih baaux nzung oc. Mbuo mienh muoz-doic aac, duqv huaang oc. Mbuo nyei wuov, mbuo maaih mbuo lamh go kaeqv, taux mbuo domh mienh gorngv ih hnoi daaih jorm mbuo nyei naaiv. Liuz nor mbuo muangx ninh baaux liuz nzung liuz, aav dangh mbuo aengx daaih bieqc mbuo muangx mbuo leiz guaax bun daaix waac wuov, laengz zingh camv. Tov zipv juov nziex oc. Tov mbuo tengx mbaix buoz bun Juov Mengh Zaih Jaux oc, yiem Portland daaih. Ninh mbuo i hmuangv oc. Ninh mbuo ndaaih haiz go yaac maiv guangc mbuo zingh nyeic. Baengh hnoi, longc hnyouv duqv buangh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv oc, wuov nyei, yaac maiv gorngv hnyouv buatc sin daaih wuov nyei gorngv baaux nzung yaac mingh gox mienh nor, daaih wuov nyei guaix baaux nziaauc hnangv. Wuov daaih maiv haih muangx aqv, mv baac se wuov longc hnyouv daaih nor, duqv buangh mbuo mienh muoz-doic sin daaih guaix wuov nyei, baaux deix nyungc zeiv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic guaix muangx nziaauc hnangv. Hello. Tov mbuo yietc zungv fai buo mbuo juov youz mbuo nyei hmuangv oc. Naaiv se ninh mbuo nyei hmuangv se benx daauh buonc mienh daaih naaiv ganh deic-bung. Aengx ninh mbuo yaac weic mbuo Iu-Mienh nyei baaux nzung mienh daauh dauh yiem ganh deic-bung cingx daaih ih jaax maaih mbuo baaux nzung, Iu-Mienh nyei nzung, ih jaax nzung hnangv naaiv ganh daaih. Tov laengz zingh.